Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Non malom political party angbong pupu rat amuluk kachithi chit apor ahut ke-ongdung Dimasa, Garo, Chakma akhei atum APHLC asong along kachingbedun. Dhansiri constituency keparlo Nilalung pathu aklam along Jangmi poni phai kethom arni APHLC asong pen me kepadopon ahut Dimasa, Garo lapen Chakma akhei atum ta inglong aso akhei ta isivet kedo kenangsot pu matha parsik ponsi bang 700 sose abangphu bangphi atum All Party Hills Leader Conference mate thihek pen APHLC asong along chepa-okdun. Non kevangji MP kilik ahut ke APHLC asong aphansi vote pidun ong pen J I Kathar aphansi pahaidunpo pusi J I Kathar aphan aning pathedun. Bangso kachepa-okdun amei along APHLC Central Committee ameiphu J I Kathar, Bikram Hanse, Kursing Timung lapen Youth Wing ameiphu atum ta chetongdun pen bangso amei mesen ingsamjin pen pachunponlo pusi birta nangpale. News Desk Report, Karbi Anglong News. Nilalung along APHLC a-meeting dolo, MP election kehaiji aphan lapen tribal atum kedo-an lapen Khilonjia Ohomia lapen ke Adivasi atum alongle lapen akhei keraiji aphan nelitum election non chedandunlo, labangso election ke lake ron lo, democratic aron lo, labangso aron chehailote tribal atum aphan an akhei lapen alongle anta raipi thippo, Khilonjia Ohomia la Adivasi atum aphan ta raipi thippo. Lapen alanglitum aphan kenangji an ason ta Sixth Schedule ateng pen la alanglitum aphansi pichotpo. Lapen pini dak Nilalung along kachetong Dimasa atum detsi rong 11 dak na APHLC along nangdunlo. Lapen Karbi atum rong thom, lapen Garo erong, lapen Chakma erong, kadokave rong 15, Garo rong ni, kadokave rong 16 arat atum dak chetonglo, lapen APHLC aphan kapehaiji si alanglitum nangchekroidun laplo. Lapen kadokave don 700 sose amonit APHLC along pini nangjoindunlo. Alanglitum ke kopi party pensi kevanglo, sir? Alanglitum kevang ke ake-ong ke BJP pen. 80% BJP. 80% ke BJP pen, lapen Congress pen, lapen ASDC pen. Lapen ke pine, kopi ho, Independent pen do, ASDC pen do. ASDC pen do. Pini nangjoin do. Friendship Club lapen Jambili Literary Foundation atum ahin pen chepatirpi ponsi ingdeng kethom hirbang amei lapen anti drugs awareness amei Volongkom Aji Sport Complex asai hem along kebipon. Jangmipo chiklo niphai kethom arni Friendship Club lapen Jambili Literary Foundation atum ahin pen chepatirpi ponsi ingdeng kethom hirbang amei lapen anti drugs awareness Volongkom Aji Sport Complex along kebipon. Bangso amei along Friendship Club ameiphu Jirsong Teron ahin pen mei chari ponsi aluhi pachinipon. Bangso along KSA Central Committee along dunmeiphu Mohon Ingti ahin pensi hirbang amei ingpuponlo. Hirjir kosonsi kasonse nangji aputhak Jambili Literary Foundation along kongchunbang On Teron ahin pensi hirbang amei along kachetongdun an aphan than pajirmipon. Bangso ingdeng kethom hirbang amei along kadokave bang 30 sose ariso ejang atum ahin pen hirjir kehir kachepate padopon rinti. Labangso ingdeng kethom hirbang amei along kechengsi anong-e Mirjeng Kro Virvar asor alangli pensi kechengsi anong-e tangka 5,000 lapen kehok alu chepalongponlo. Lapen adunthu anong-e lake Bharat Hanse Chek Artu Bahuni Adorsho asor alangli pensi ingdeng hini anong-e tangka 4,000 lapen kehok alu chepalongponlo. Lasonsi kethom anong-e abangke Longbamon ahin pensi tangka lapen kehok alu sitame chepalongdunlo. Bangso along Promila Ingtipi, Basanti Ronghangpi, Gautam Ingti alanglitum ahin pensi hirjir ingsaiponlo. Lapen bangso along chopha ahirbang Dairam Tokbi, Ramen Ingti, Thibison Kro alanglitum aphan hirjir chophaponlo. Lasonsi hirbang amei jutdet pen puthot angkung abang anti drugs awareness ajai mek sitame padoponthulo. Bangso along Langpher local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council along EM Madhuram Lekthe ahin pensi kosonsi araki ahormu kese nangjima aphuthak lo charli ariso ejang atum aphan jumesen alamthe sitame than pachinipon. Bangso aphi aluhi sarpo aman apeng pen Langpher local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council along EM Madhuram Lekthe, Bokolia Municipal Board Chairman Hemsing Teron, Langpher KCS amaiphu Kehai Timung, Social Worker Sonju Tokbi, On Teron, Ramen Ingti, Mohon Ingti, KSA Volongkom Aji Head Branch amaiphu Robi Singnar, KSA Inglongpho Volongkom Aji Head Branch amaiphu Rohit Ingti, Karbi Lammet Amei Volongkom Aji aro dunmaiphu Gotom Ingti, Promila Ingtipi, Basanti Ronghangpi, Rostom Engleng, Friendship Club amaiphu Jirsong Teron pen danglok penang an kethe keding atum chetong renti. News report, Karbi Anglong News. Dak Volongkom Aji along Friendship Club ahin pen chepatengpipon ingdeng kethom Khirbang Amei, labangso amei along neliphan aluhi aman pen chohang ateng neli chetong ning arongpiklo, ning sampiklo. Alanglitum ladak atopic ke-enpon do, labangke anti drug. Laso awareness ta ladak masi alanglitum objective along biponlo. Meeting alam masi through education lahai pensi ilitum abangke la drugs kecho osomar atum aphan abangke aning chirui kevanji aphan bor-iponlo. Athe osomar atum kecharli ave pinpin de kali, la non drugs kecho osomar atum kali. BA ke, higher secondary, matric kepass lahai osomar atum do. Seta alanglitum a-track hedi, a-line kaprek along dunjuilo. Athe alangtum a-life busy thekthedet apot. Si alangtum aphan jongsi a-life pa-busy theklo pulo tangte latum ta kachelarji ajakong dolang. Athe dak ke kangdang non ningkan hini kethom lo, kong dak Volongkom Aji along sitame kangdangpon. Karbi Anglong ta aji dingvailang. Lasi lahai ahormu itum la non ason lahai asai kedengpon pen, kepathunat pen, kepachihungpon pensi lahai osomar atum aphan pa-busy nangpo. Athe itum theklonglo UDC ke bang apirthe alamsi chethan than, je Dimapur, Nagaland alam lahai si chethan than, drugs kecho, kephaltu. Pina lahai keheno alam lo pulote Dimapur, Nagaland alamsi itum arjulonglo. Seta non abangke ilitum methang ehem thekup alongsi lason ilitum along nangle ko. Non dak Bokolia along, itum Volongkom Aji along dolo, red zone dolo. La drugs kecho area, red zone bidet bidet anat along police atum inte. Lahai ta ilitum along danger pik. Lahai osomar aphan puthot mane tovar keme kepaklangponji pulo tangte lahai cholo. Kaprek avarsai ke itum ke kangchek kechok ketheng pen ta meme. Latum ke kechok ketheng lo kita alar ahi rong tahai. Latum abangke senseless a-osomar si. Lasi lahai atum aphan abang la non ason ketok kelang abang thanpon nangpo. Lapen kaprek kaprek jongsi dolang pulo tangte bidi, mesen abidi hai itum japon nangpo, lalo kita alangtum la bijipo, lahai abangke kemathadun apor chelong. Lasi la-an lo neli pen abang. Lapuson asai keme kedengpon thek apot Friendship Club keklem abangphu bangphi do-an aphan ta suri suri kachoro pajir-ik. La itum a-CEM sir ningjelo. Coaching laso free coaching kebiji aphan alangli bor-iponpo. Lapen ke la non jitu ACS, apar ke UPSC, APSC, lahai tame free coaching kebipon. La ta ilitum theklong. Lasi non CEM sir lahai tame keklemponji aphan chesikpon. Arlongvoti Phonglangso along All Party Hills Leader Conference mate thihek pen APHLC atum cheroktok amei lapen voting right aputhak mei kepamanpon. Lakheng Koropho Nilip MAC constituency lapen Lakha Khripli constituency keparlo Arlongvoti Phonglangso along APHLC cheroktok mate voting rights aputhak mei kepamanpon. Jangmipo niphai kethom phli arni Borpung Arlongvoti mate Arlongvoti Phonglangso along thedung APHLC cheroktok amei ingnipon. Bangso amei along Sarthe Timung polling center pen PS Taro pen bangso amei japon. Lapen akehai Sajen Tisso, Secretary Arlongvoti polling center alangli pen mei kepha alamthe thanponlo. non nangkeleji MP election ahut anke methang Karbi akhei aphan karjap thip lapen kechokpet aphan le vote pilonang mate ilitum J I Kathar aphan le ongdung avote pi pen MP pahaidun nang pusi cheroktok amei along chethan chimun ponlo. Mei along alohi sarpo kachetongdun Angtong Ingti Kathar, Lamjai Sarpo, CC lapen Sarkiri Rongphar, General Secretary CC lapen Daniel Teron, ex candidate Korkanthi Constituency lapen Samson Teron, CC Law Secretary, Rajesh Tisso, Vice President CC lapen Sangpi Rita Kramsapi, Women Wings CC Secretary lapen Sangpi Risika Milikpi, Women Wings Havar Kehat LA lapen Abel Sep Rengma, VPCC, Rengma Community APHLC lapen Priscilla Ingtipi, Women Wings Diphu, alanglitum chetongdun. Lapen bangso amei along Arlongoti Phonglangso rong asar amei atum pen tame chetongdunsi mei along ardi chipidunlo. Non nangkeleji MP election ke ilitum kachinghon nei J I Kathar aphan ongdung avote pi pen MP pahaidun pen methang Karbi Anglong keduk kesung keboi do-an tame kejokpinji aphan lapen Karbi atum akar-i hemprek palongvekji mate palongvekpo pusi rat atum aphan thantekang. Lapen bangso amei along ongdung kethe kiding atum, inglong arat atum do-an tame bangso amei along chetongdunlo. To sir, la pini nanglitum labangso meeting kechak, kebi aphuthak ithe thini rat aphan thanponji ma? Hoi, to. Pini dak Nilip lapen Korkanthi homosti angkang arlo kedo dak Arlongoti Phonglangso arat atum chingrumlo dak, jasemet non kevangji MP kilik ahut sir J I Kathar apharman pini vote kehangpi labangso amei pini dak padoponlonglo lapen labangso amei along nelitum jasemet don 24 sose ASDC along klembangphu atum pen tame pini chepahamphang longlo si jakong horang nangkebatlok si nelitum angthek ketheklonglo lasi pini dak Nilip Nihang ha Amri Chinthong arlo le langdam pusita pini konat ma la BJP kechip nai nai, keklem kedam kachepaduk nai nai arong along sitame APHLC asong aphan non la kevangji MP kilik apharman kepahaidun nangji pu labangso nangkethur abang nelitum theklonglo. Lasi kedamtang election batai kethom nelitum chedandunlo. Halaso ahut angdeng ledundelang puvoiphit sita nelitum avotes ke abatai tin aphong tin na ke, kekam nelitum theklong. Lasi kehaiji angthek chetheklongbomlo. Si non aphong sita nelitum angthek mesen abang ke chethekponlongbomlo. Lasi non la, non ni 20 sose apor dolang. Laso angbong nelitum dode sangse la keklemponpo lapen Sir J I Kathar aphan ha Delhi Parliament ahem arlo kapangnidunlongvekji aphan nelitum ahin pen ke bor-iponpo. Lapen non rat aphan kachiningri kangtung ke lahelo, ilitum election kejok abang ke along kaprek kaprek ke khei longri apharman pen le vote kejok kali, komat asorkar atum si me lang tovar kipi un ma halaso alam si vangji. Sita Karbi Anglong arlo athe le kapreklo, vote kejok nangji athe le kapreklo. Dak abang ke khei alam nanglerokpo. Pini dak Karbi Anglong arlo kedo-an akeche kebe atum konatlo vote pipo ke, labang ilitum munthi nangji. Dak keche kebe kedo-an ke lake dak BJP lapen Congress alongsi dopo lake. Lasi lason thakthak si ilitum a-Karbi arat atum, inglong arat atum abang ke konatlo dopo ke ante. Hadak si itum chingrumdunpo ma, chepatumdunpo ma, laso abang charjusi, kacharjusi kenangsotlo. Lasi nelitum ning the abang lahelo, bang keche kebe atum koson ma eklaivet BJP Congress along kedo lasonsi eklaivet pini Karbi arat lapen inglong arat atum APHLC asong aphan pipet pu pusi nelitum ahin pen ke la ning chepatheponpo. Lapen lale ilitum le eklaivet kedo theklo pulo tangte ke-un ta ke-unlo. Lasi lahelo jasemet itum kabor-i nangji abang ke. Te la non kevangji MP election ke nanglitum haivekji pu ning the do ma? O, ning the do lahelo, mo na pulo pini dak ta chepahamphanglonglo pini, nelitum dode sangse arnisi angbong pen mei long throksi nerkep lapuson nelitum adap nerkep pen chengji mo ajo jirlo si nelitum sang di lapusonsi bor-iponlo. Lasi laso kabor-i along ta angthek ta chetheklongbomlo, dak Arlong Voti along ta aphong tin kevangsi nelitum arat ke nangkekam nangkechan ketheklonglo. Lasi la kekam kechan helo ke ne kehai angtheklo ke lahelo. Nanglitum hailo te Karbi Anglong aphan ke kopilo sir klem chengpo ke? O, Karbi Anglong aphan keklem pichengji ke lake nelitum asong ideology mate laso asong akemang masi lake klardaklo. Kamatha ke klardaklo mati. Dak Karbi Anglong arlo ke angdeng tin a-election le nanghai pusita nelitum ahin pen kamatha ke lahelo, pini Karbi Anglong ke inglong arat atum alongri pu apot dak kopima varsai kedo-an, longle athak ma kedo, longle arlo ma kedo, lapen sorkar pen kipi nangji avarsai ma kedo-an ta lake inglong arat aphansi lake panong pivetpo, longle phelang pen kechenglok, dak voreng avarsai pen kechenglok, beha bepar chojor cholan avarsai pen kechenglok, kopima kedo lake inglong arat aphansi panong pivetpo. Lasi dak Karbi Anglong arlo kedo akeche kebe atum an aphan ke alohi pu kehok abang nangchengpo. Dak ke ilitum longle phelang ke lake kipi ke ingtonpo, jakong horang kipi abang ke lake ingtonpo. Lake chengsi angdeng lo lapen Hemprek apharman abang ke lake peklardakpo. Hemprek alam neli pi pusi aphrang ningjedet ma pulo tangte, Hemprek alam ke lake jok arat ta ar-ilo. Seta APHLC pen akemang laso Hemprek kopilo, lahelo, laso akacheprek abang neli than ingtung. Pini song do-an ta Hemprek, Hemprek pu alam ningje konglo seta kopuson Hemprek abang lo. Kadokave dak akeche kebi pen adora brui nangpo Hemprek abang ke lake Karbi Anglong arat ke lake kekroi ington nangpo lake. Pini Karbi Anglong arat kekroi nangji ke Hemprek nangji seta laso Hemprek along ke Inglong arat atum si a Chief Minister, a Minister pen chenglok kopi anghoi ma kedo-an ta itum si ingni longpet nangpo. Hala puson Hemprek si APHLC asong atum kehangpo. Lapen laso Hemprek kehang along abang ke chudamtang ta pulo, netum hangji lapen jongsi sorkar atum ano chedende pulo tangte netum asong pen ke resign detji. Jongsi sorkar atum ta arjuje pulo tangte. Laso alam ke netum kedamtang MLA ahut ta kechaktanglo. Lasi kehang ta, kehang jongjong pu abang kali, arpong tu kehang ta. Rat aning oilakji hanghe ke pu lapu. Ethe theni ningje dop abang kali. Ahokpet akehang, lasi arpong turpring akehang abang si hangpo. Lahelo. Chorolo sir.